paw pangte chibai a tunya lesson 12 sin lai som le ni te la thading a dam nang pia bibya mang pa pa syang ko ki pathui tun ma saw he tun yai sin lai wa thu pi ding a hi le jesun hui pi adai sak chi hi a a tole bible verse ding in hi sam number somli le gu chang khada sam number somli le gu chang khada simka nakang ne ding a naw pangten ngai won lan pathyan iki hum bit na le i ha na mang bat la ya hu pa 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 nai gi ge a hi kha ve to kang sim kya di nga pathyan iki hum bit na le i ha na mang bat hu pa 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 nai gi ge a hi chang sim na ne wa to le sin la ya i wa a jesu hi khovelang len line hi athu gen te hi ahoi dan le aman phat dan hi mi tam pi ten thei taw mo to le jesu hi mi tam pi ten ahing thei taw ni jesu hi ang min thang tama ma hi uh, mi tam pi te hi jesu ku nga wa ho wa to le bang ja wa ho we i chi le hi mi aho ki bang mo ken khatte hi le um, Panpina, pina jesu a pada pan pina ade sia ba hi jesu ku nga bo hun to khen khatte hi jesu ku nga van gam bang chi van gam lu na dinga bang chi um cha theu na jesu ku nga theu ra hi jao थेउरा हि जावा आ जेसु कुङा हि वान गामलु थेदिदान दोंगदिङा जेसु कुङा बहो तोले खेन खाते हि दमलो वहि जावा दमलो दम थेना जेसु आपदा दमना अतंगु जावा हि जेसु कुङा बहो मा अहो दान वि अतवाम तवा nikhadhi jesu toldam u u din galili lui ge lama hi anung zui te anung zui te kunga anung zui te kunga hi ibonun i holdam dingu achi a to galili lui ge lama to anung zui jesu na gen ma bain anung zui ten song hi a athu gen te hi nyal lawin twa chin hi lui ka lam ma no in jesu to nung zui te hi long a hang twang taw he twa le jesu gim sim a hi jesu hi gim ma anasep hi mi te pan pi te pan mo mi te hi Uh, panpi ngay te, panpi tuwa le, si lamda ngabol te hi Ni tsin hun tina hi zi sun hi oong hun niloo, mua free time uh, um, niloo wa hi zi ya hi zi su so hi gimmaa maa intuwa tsin hi Along tuwa ngabwa, along uh, meila mahi ana imu hi Tua tia luiga lam hii ang mano tau mo loo nga ang tuang taa un chin, luiga lam hii ang mano taa ang pay lay taa un hii loo nga ang tuang lay taa un hii, thakad in hii hui pihat maa maa khat hii ahin laa ngaa tuwa lehi van tei ang miaal bay mo, van tei baang miaal in chin, kol tei baang pei in chin, tui tei baang hii saang taa taa ang kihoot maa ang kihoot in chin tuwa leh aloong tuang laa waa hii tui tei baang ndoot, tuwa jihun lay taa in hii anung zui tei hii lao maa maa uu, lao maa maa un chin. बांगमाला बोलथे नेलो मो अहुय पीला होलसा थेलो हिचांगा हि लाउ लाउ मा नामले सोंग हि औमदानदाना हुय पीते हात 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 हा दहा दिन त्वाले दुइते बांग अलोंग सोंग वांग तुंग मो लोंग बांग मबोल थे आ नेलो जबा हि जेसु जेसु हि वफंगुन जेसु इ मुलाई हिवा फोंन चिन तोले जेसु कुंगा हि बंगेन ता वाई चिले हेउ तु पा मो लमकाई पा हिंग पन पि इन लमकाई पा हिंग पन पिन चिन हे की कोवा जेसु नि जाउ मो मोलो जेसु नि अंगाई अंगाई बंगा उम जाउ मेल जोंग पु मोंग मोंग लो हिले जोंग हि अनवा जुइ ते हे लावा की को मोंग पन पि इन हेउ तु पांग पन पिन चा की कोन चिन तो चिन जेसु अनवा जुइ ते कुंगा बंगा गेने इ चिले हि अनवा जुइ ते कुंगा हि bangding a zauna hi wai mo bangding a za u a note pan piding a man sa ka hilam theilo mono cha hi jesus anung zui te ku nga gen ma to jin he jesus a hui pi hat ta ku nga hi hoipi dain ma hoipi dain cha again lehi hoipi hat ta hi tha khadin dai dai jin sip ding ding ng sip ding ding in kol teong phenolo mo van te dong ging no lo in chin cha hoipi dai ding ding ta to a hun in hi je sun hi anwa zui ten je su no zui ten ni dang bol te tam pi thei ta ma le jong hi to a hun na tuipi na ngon in tuipi la wai na ngon in zesu tuu amang dan hi anwa zuiten hi lamda nga samama wa zesu tu pii hi dan hi athei be labuhi mua athei son sonu hi isin layun atuba atuple angi mahi le zesu huu pasyana hi manin hui pii nangonin ama tuu amang hi ma tuwa le e nao pangtien zon tuu niya isin laywa padaba nge izil thei u ila ithei thei ding Aum teya bange izil tey dungu imu tey hile. Ze suhu pa sya a. Toale jovela asil syam ting ting. Mo jovela asil syam ting ting. Gan hing tey itale, vaat tey

inget dingu a hi chi jong e imang hi lo dingu ama hi e te hing pan pi dinga bang chi lai po wa man sagi ge hi chi jong na pang ten the dingu hi a tunia i sin lai tung ton wa a ikisin sa theule ikisil sa the wi ting le um <coughs> mm, activities bolding ni oma uh, sin lai masate wa ina bol ma bangun question answer le ya coloring ding ma Question answer hi simkhya na kang ne nga hoi do na Question number 1 a Jesule le anung zui te longa apai na u bang dilahya la na Galilee dil. Question number 2 longa atuan layon bang ahong oma don na hui pi hatak anung. Question number 3 kuan hui hatak a jesuin ma question number 4 Bang ka hui nangonin jesu thu mang jesu pathyana hi ahi. Mam ma tale ya jesu to nung zui te long ma ya lem hi na color dingu nal do na color na na nu teo na pato na sa du te activities te na bol zel diung na Now, Pangte, Umnuan.